Cungcung he nai deuh van kai ning si caah te mah khi tahchunhnak ah college community college te ko mah khi na kai tikah khin semester pakhat khi te ko mah ah khin buaktlak khin zeizat thong na dih sianginn kainak lawng khi maw motor man hoi te hna tel lo sianginn le cauk thong thang tuition fee lawng Community college ka rak kai lo cu full time full time kai full time hei chim ko full time pakhatnak ah college kan kai cun full time bak kai hau. Part time kan kai cun kum nga kum ruk kum sarih kan tar la. Masa first of all pakhatnak ah full time kan kai hau. E kan state zong ai dang cio lai ca khan mu nain tam tuk cu kan dang lai ti ka zum lo. E full time kan kai hin credit hour pakhat ah hin ka rak kai lio cu sau pah ve cang lo mu atu zaman zong kai cang mi la. Nain semester pakhat i credit 12 credit and 15 credit ka lak. Tuition fee le book fee ah hin thongthum chung ka dih lo. Semester pakhat ca mu thongthum chung ka dih lo. Mah tu hrawng ka si ve rih ko tu zong hin tam tuk ai dang la ding ka ruat lo sau pa ve cang nan mu. Ka chim duhnak cu ka point cu mah tuition fee le book fee pawl kha financial aid na cover dih. Laimi cu first generation si kan van ṭhat tukmi cu kan nu le kan pa an sifak. Income kan zoh cu financial cu mu pakhatnak ah parents income kan zohmi si ko dih ka mah te kan qualify dih tam cu Laimi cu. Mi mah tikah khan financial aid kan qualify i kan tai a tlai bal kan tlai lengmang i ṭha te kan sawk cun community college kan tuition fee kha financial aid na cover bak. Kan herhmi tu cu kanmah datsi man, eidin man, um man hei ti bantuk maw motor a cawi lio mi si cun car payment hei ti bantuk insurance kha bantuk cu kanmah te kan pek hau. Kha ca khan rian ṭuan hau. I mah kha se dih cu. Semester pakhat khi thla zat dah nan van van mek ta ko sala te semester pakhat khi thla zat dah nan rau. Semester pakhat khi khoi atu fall semester kan thok ahcun te khoi August thla dongh khi kan van thok le September, October, November, December kan si. Thla thum le cheu, thla li ti awk kan si. Thla li thla. Kum khat ah semester pahnih um hei ti ko. Si cu thong ruk nan di e thla 12 pan ti ahcun a tam tuk lo ti nak si ko cu. A tam tuk hlah. Amah te i pek hmanh ah ti nak si ko cu te. Motor motor cawk ve kan ral tha tuk cu lai mi cu. Motor tha tha brand new model ti ahcun kan ngamh tuk cu. Sianginn kai course van ti vialte kan ṭih tuk cu. Mah kan van chap ta ka duh ve te. E ka an phan ne kum 20 cung hna a sami pawl na khin a kan contact tawn. Zeitin dah high school an ni high school khi khawli ka high school bak kai an duh. Zeitin dah high school kha kan kai khawh la timi ka si. E na pen kum 19 tiang kha cha anga E ka hin cu kum 20 le kum khat an si hlan khin an graduate hau. Sanap de kum 19 khin an kai le ma marang ca hnan chai do khin cun nai high school timi kha kai kho nga e ma in khin kum 20 kum khat hlan khin an graduate e kho le khin an lut kho. Ma khi ma khi kum 19 ca se na tin kum 20 cung a sami pawl khi ca an ngah ti lo tikah khin zeitin dah a um ti cun ma kha alam tampi ko cung cung chimnak in khin high school khi alam kainak kha alam tampi atu kan bu te pana zong khin pahnih high school an graduate cang. Voi khi natin rian ka farnu pakhat se la job crop timi khi ma khin rian lei kong ha zong khin aa tel dih e ma cun nursing a major ma kha nursing lei ha aa pehtlaih mi kha high school in khan an cawng an cawng e kum hnih le cheu cun an dih a song bak khin a va um ve khi se a song bak khin bum tangka fang khan man dih lo free bak se e man khin an dih e a dih e tu ca kanmah he kan khat cang ko tu kha kum 20 leng kum 20 le kum thum kum 20 le kum thum hrawng khi se ma te khan a dih manh ko atu lo bang ca ca hmanh thiam ngai chinchap ma khi si tikah khin khim tuk leng khin dairang khin khuali van luh khawh lo khin cun an kum an luan si khin cun man tuk te phone zong kha lam tampi ko ka theih mi cu mak phat lawng sinain a dang lam zong khi tampi um rih ko la timi kha zumhnak ka ngei mah ruang khin cun fimthiamnak cawn duh kha cun lungdongh hrim khi hrim khi si lo kai khawhnak lam kha lam tampi ko timi kha van pit ta ka duh. Pakhat nangmah cu van in hal law ko ning law nang ka hin high school dih mi si ca te. E kan kan community chungah a um ngai mi cu high school a kai ko nain a dih ko nain state test awng lo mi he an tam tuk te sianginn a peh ti lo mi he hi pawl sin in ta chim na duh zeitin dah an thoi peh khawhnak lam khi zeitin ban khin kawl hna seh law ti na duh. A ruang cu mah kha a tam ngaingai mi a si caah khan maw zeitin nan dihlak si ko seh law mah cu. Kanmah lio ah khan kanmah lio khan cun tech test an ti. Atu cu star test an ti cang. An thlen. Mah khi a taktak cun mah khi catluk pi har khi cu si lo. Anmah khi an study deuh lo ruang khi si ko ti khi ka hmuh. Awng hmet zong khi tlawm te lawng khi si. 60 hrawng lawng hmak 60 an ngah khi cu an awng cang hi ti bantuk phun khi si. 70 hmanh khi phan lo. Mah khi si tik khin mah khi cu anmah sianginn khin program khan ngei peng mam tuk chimhnak khi. Vai pawl khi English mi English a si khin cu English star test an phit lai ah khin thla hnih chung bak khi farmer time timi ah khin Nazi cheu lengmang khi an chimh lengmang hna. After school zong khin an chimh hna. An uan duh taktak si khin cun after school te pawl zong khin tan khawh si. Mang khin free bak khi si dih fawn. Mang khan chimh hna an awng kho ko timi kha van chim ka duh i zei thil paoh hi zuamnak ngeih khin cun a rak fawi dih ko. Class pawl khi cu zei ruang dah uan deuh khi a fawi deuh ti khin cun class khi cu vei khi homework kha ṭha tein kan homework kha ṭha tein te an ap le siang ṭha tein an hman siang ṭha kai tein an hman si khin an hman pinah camipuai kha ṭha tein an ṭhet lengmang si khin cun an awng peng ko. Nain star test tu ka cem ka si ti lo. Kum khat ah vui khat vui hnih hna lawng khi si ti khin mah tikah khin mah vialte kum khat chung an cawnmi vialte zong kha hal dih khi si. Nain a van ṭhat si ve nak cu khi A B C D kulh kulh lawng te khi si dih. Mah khi si tikah khin ṭha tein a ca an zoh an ve khi cu mah nih va ṭial chom le va vei chom khan um lo. Mah te khin cun on lam khi a fawi te ko timi kha kei ka ruahnak cu si. Cucu an i tim lo pah. An i tim lo pah. After school hrim khan tang lo. A tam deuh cu. Le keimah ka ṭuan hnu cun ana ka tanter hna keimah sin. An na tan lo cun na siam ah ti na ma ma te cun na ti hei ti phungphai ke. A caan caan cun ana cu legal si ma. An ma ka dawt tuk hna ruang khin si ve ma kha cu. A ruang cu te nu le pa zong nih kan theih lo rua te kan ruah mi cu kan fa le high school an dih te kan i lawm tuk e. Maw ke high school nih a dih nak in an caan dih mi kha pam tuk caah khan nan ni ta bet ding nan ngei ma bak khong ahcun. Ai pehtlai tuk lo nain te mah khan cu pakhat a van khatalei zong ai pehtlai mi cu pakhatnak ah Laimi he high school he ai harh ngaimi kan tam ngai te. I ton upuan chim bantuk kan refugee kan si caah education foundation kan neih lo ruang ah ai harh tuk mi um la nain a cu ka middle school hna kai ko mi ka cu kha excuse kan nei kho ti lo. E pakhat theih kan hau ding ka ruah mi cu atu lio Michio Kaku timi pa nih a chimmi cu theoretical physicist le atu min thang tak mi si. US education i a core taktak hi cu high school si lo te, college na i thawk te. Le college a har bak. Le US education kal high school hi cu okay, no child left behind timi policy an hman cang caah ho paoh nih high school on ding timi an ti caah khan ho paoh nih on khawh ding hrim an tuahmi si an design dan hrim ah. Mah kha system kal dan si le biatak te ai thawk cu college si. US a kal hmai kalpi tu ram a hruaitu hi college pakhat education biatak tein ai thawk te amah a chimmi a mu. Mah cak Laimi zong le kan theih dingmi cu high school on hrawnghrang lawng kha mi si kai ding ah lung ah kan i tinh ding si lo kha mah kan ruahnak kha ke mah nih hnu kan tan tak tuk hmai hong kalpi kho lo. Mah ca cun college bak he education tak si le Laimi cu mi kan tluk ve ding mi kan chuah ding si education kan i tinh mi hrim ah khan kan nau le zong le kan i tinh ding mi ah khan high school dih ding hrawng kha cu i tinh ding si lo ka cu you are just a human being kan hei ti hnga, you just normal person ti la te hawi tuk lawng nak lawng kha si, minung ka si ve ti nak lawng kha si. College kan kai hrim hau timi kha kan lungput kha biapi tuk kha. College a har bak, har bak ve na lungdong lo i ke biatak in zom cu hau ve ma kha kha si. High school ke har tung kan kan ruah ruah kha te ma kha kha van chim ka duh tan cu si cu. Chan ta bet ding na ngei ma ma kong ma cu. Vei kha an pahnih nih an van chim cangmi pakhat van nolh chap ka duh ve mi cu Malay nih hin kan kan education foundation ah kan hrawh bak. Mah kha kha mah kha ruang kha tampi ca kan ṭhih kha i high school a dih i a peh kho ti lomi khan um. Asina belte mah kha kha a si ding si ko ka ti awk si lo, a si awk si lo. Kan zuam khawh bak mi kha si. Mah kha kan zuam khawh mi kha kan van ṭan ṭual ma le kan kan pah chih ding kha biapi. A ruang hi zei ruang dah mei high school hrawnghrang kan dih hin kan ngol hnga ti ka ruah tikah hin kan nu le kan pa hna kan zoh tik zong hi a si pah rua te ka ruahmi cu kan nu le kan pa hna khi fimnak pakhat hmanh an ngei lo i factory rian an va ṭuan i an nung ve ko. Makhi khi kannih caah thazaang laknak kan hman rua ka ti. A ngaingai ti cun kan nu le kan pa tluk a si a poi lo kan i chiah cun bak a poi bak mi kha rak si cu. A ngaingai cun kannih hika a ngakchiat deuh lio a phanmi cu khi potential kan kan duhmi paoh kha kan si kho rih hrim cu mah kha kan ngeihmi kha kan nu le kan pa kha thazaang laknak kan hman tawn hna tikah mah kha nih khan factory ka ṭuan zong a poi lo ti bantuk kaa cawm ko kho cu a poi lo ti bantuk lungput kan ngeihmi nih khin an hrawh ngai rua te ka ruah. Mah kha kha atu bantuk in siang a kai deuhmi hna zong nih thazaang a pek deuh, zeitluk in dah fimthiamnak ngeih hi a biapi kha ti zong kha caan zong nih kha fianter lai nak mah kha pawl zong kha educate cu kan i tuah hrim caah te ka ruah ve. Pakhat te Malay lei kong ah van chim ca khan te Malay lei in khin Malay lei zong khin phun hnih um ve mi cu Malay lei khin anmah anmah Laimi man si dak NGO lei man si ka thei ve lo man khin an phun mi siang khi um rua e mah a kai mi ka ca an thiam taktak ka an van phak tik khin hawi cung paoh hawi cung bak khin si dih. E benapia pakhat nu te lebang cu ani lebang cu te a phak la cang ka te khin phak la cang ka te khin newcomer class timi khum cu natin mah credit khe an mah si ang credit ta khin ba salon khin local credit hei ti phun khin ba kal mi kha se ma khe sana bal ting khin ani cu mah class pawl kha pakhat hmanh zong a la lo ESL 1 zong kha la ti lo direct bakin e ve pre P English bakin aa thok colh kho. A ability khan check tikah khin te a pass dih zei paoh kha a thiam taktak le khin tuk khe pali panga hrawng khan um male len iya zeitin na si nang he ti ka hal tik hna khin vai in a Malay ma cha siang cha kai mi ka se a kan ti a se ra tha tuk ka ti ti khin ka ti ve. Malay le ummi zong nih khin man tuk siang in tete hna um khin cun an far khi kaiter khawh hna khi i zuam hna sel tha ngai ngai timi khe tlawmpal advice zong pek ka duh hna. Atu zong um peng rih ko la ti ti ka ruah e atu Malay a um rih mi pawl nih khin cun ka US nam rat lai fian khin cun te khem te kha background kha rak ser cia dih hna selaw cu ma kha tha cun le. Malay ummi pawl nih siseh an fale mah siang cu rak chiah dih hna hau ti nak si. Mah siang cu a siang min cu ka thei ve lo. Mah siang min cu hei ko si. Mah siang cu ti. Anmah nih kan kawl ko hna selaw. College chung cu van lut chin rih ko selaw. Laimi ah atu kan piah tana sa hoi rua te kan ruah mi cu high school kan dih tha te star test kan aw kan dih ti nain major kan pick kan palh dih rua te a lo ngai a ruang cu Laimi ka theih mi hi nursing an tam ning a chuak lo mi hi lawng te tu tiang a tha te chuak mi cu keimah ka theih lo zong salai um chun um lai an tam rua lo te ka ruah i mah hi tah zeitluk in dah a biapi timi hi cung cung nangmah nih kan chim law tha men lai te cu van van bet cio te lo. Si van bet cio ti la lo mu. College kai ah hin se education system a kalpi dan hrim ah hin mu kanmah le sianginn kan kai ah hin kan professor man bah chim i ka mi cu college kan van kai ah hin thil cawn ah kan i tim ti lo ti tuchan hi mu zei thla ka si zei thla ka duh timi hngal ah kan kai cang ti college hi mah tin ka chim cu major ka thim hau cang cu mah chan education system he major he choice tam tuk kun nei tu he a kap chin thluahmah tu he e mah tikah khan major thim he har ngai cio ho cha pawl mu cu Laimi ka cu specially a bik in hika i siang kai hika i a ṭhang lomi mu Kawlram bantuk i kanmah upat deuh hnu phanmi cu an system kan theih lo tikah khan major thim kan har tuk ngai cu Laimi tam zong kan har ngai tu ah hin e pakhatnak ah college ah major i thlen he a poi lo pakhatnak ah mu junior year tiang hrawng sophomore tiang hrawng kum hnihnak tiang cu major thlen ding so mah kan duhmi kan kawl cuahmah lio ko se kan thei cio lo tam deuh cu kan thei hna lo mah a poi lo mah a palh lem lo. Average ah hin college student hin major he voi li voi nga tiang a thleng ti si college an kai chung ah hin mu. A cheu Mirang pawl hna cu college kai chung voi hra hrawng major ai thleng i kum hra te college kai mi hna ve kha cu tha ve lo mu. Nan junior year kan si ahcun thlen ti lo hau dih kha biapi deuh cang mu. E Laimi ca han cun pakhatnak ah cun kei keimah ruahnak ah mu, keimah ruahnak ah cun a ṭha cem US ka zoh lengmang tikah cun engineering le ve lo he business a ṭha bik ko. Mi hi cu guarantee bak si. Job ya cu siang kan kai mi kha rian ka biapi cu siang kan kai cu rian kai rian hmuh ruang kan kai mi caah khan a ṭha bik mi cu kei cu engineering le nursing a ṭha bik bak ting ka ruah. E pakhatnak ah Laimi nih tampi kan fian lomi cu mu atunai nursing kong le chin caah khan biology major zong kan tampi nain professional lines mah pawl mu nursing cun pharmacy te hna, doctor te hna, ti bantuk pawl kha lawyer te hna kha professional line ti mirang lai mah kha mah kha tam deuh cu bachelor ngah hmasa hnu kan khi graduate school ka peh hau. Mah pawl kha Laimi nih khan kan lung fiang lo lo. E a har tuk mah pawl kha sibawi lu te hna a har tuk. American zong mi phun kip an ra, Middle East phun phun an ra an thluak ṭhat ning ti awng ṭha Kanmah ah education system an an rak ṭha tuk cang. Nain cathiam lawng kha ngah fawn lo. Tampi kan zoh dih mu, kan kip lo kan zoh dih. Mah tikah khan ka chim duhnak cu admission lu hi a har tuk. Laimi ca lawng kha kan harmi si lo. Miphun dang zong an har tuk cio ma kha. Mah caan Laimi nih khan ka bantuk professional line kan thimmi kha i thim ding si timi cu naih ding si. Nain Laimi i kan society norm um ngaimi cu tin ka ruahmi cu a kai kai le nih cu zeihmanh ai chuah lo ti phun kha sual phunphai nih suah phun khi kan kan tam ngai. Mah kha a poi ngai ting ko kan lungput kha a poi a poi lo mah kha maw miphun dang zong an tam tuk khi a kai ko nain ai zuam tuk nain thideng ai an lut kho lomi kha thah cawk lo an si. Cutin an luh cio cu sibawi si dih la cu khasa ko lo cu mah ca khan Laimi zong le kan motive khi kan khuaruah ning hrim ah biapi mi cu mah kha ke kai hlah ti duhnak si lo i tinhmi khi kai ding bak si nain kan si khawh lo sual ah khan option dang tam tuk kan nei rih. Mah tikah khan tlawmpal van pe ning law bachelor cu dih cawlh kha biapi ngai ko mu major kha just get it done kha biapi ngai. Master kan kan kai option tampi kan nei rih ṭhiamṭhiam. Master tu ah khan kan duhmi taktak te kha van i thim ṭhan i narrow khi a lam kha bi deuh cang le mah khan option tampi kan nei ṭhan rih timi kha van chim ka duhmi si kei cu. A dang ta. Kei ka van bit ka duhmi cu makhe a si khawh bik kan sin te high school an graduate tik khin an college khi aa fian si khin cun marbia zei bantuk major dah ka thim lai i ati khi an fian lo si khin cun te anmah college cio khin career center timi khi um. E mah an khin mah major ka lak cun zei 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 tiang dah ka va phak lai, zei bantuk rian dah ka va ngah lai timi pawl zong khi um dih. Le man cung khi zei bantuk rian khi ta ka US hin luh a fawi cam, percentage zong a tam cem timi khi mah te pawl zong khi ama career center nih khan an ngeih dih. I mah pawl zong khi advice va hal khawh an ngah, counselor pawl zong khan um ṭhiamṭhiam. Direct cu Laimi tampi Laimi tampi ka ti cun salo a cheukhat tampi cu te mah khi kan thei tawn lo e. Mah ruang khi direct khin kan major khi bio te cun bio cu a nuam ngai min la hei ti bantuk khi doctor an si colh hei ti bantuk phun hna khin kan ruah tawn. Mah khi salo engineering van ti khi I mean khi a van dawh ngai tikah khin bantuk khi kan lungthin kha va zuang colh. Asinain zei bantuk khi dah la kho timi te pawl kan thei ti lo. Mah ti khin a dih ka a si bik mi cu khawle ah khin advisor te le ama career center te pawl ah khin va kal hna selaw va hal hna seh. Mah khin cun za za na fiang colh la timi kha kei advice pek ka duhmi hna siseh. Oh, mi cu a biapi bakmi si ko. Kawlram kan um lio ah a rak paw bakmi cu hmak ṭha deuh paoh nih doctor kai ding ti kha mah kha kha kan i nunpi bakmi, kan nu le kan pa zong kanmah zong kan theih lengmang mi kha si ko. Amah kha doctor si kha khi hmak ṭha paoh nih tuah ding ah kan rak ruah i mah kha doctor si kha kan duh ma duh lo, vai mi si chunh hna kan duh ma thi a ṭih bak ko mi zong nih doctor hna kan i timh ve mi pawl kha a rak um. Mah kha kha kan rak i ratpi mi kan background kha si. Cun hika kan phak tik zong ah biapi tiah ka ruahmi cu Cung Cung nih a van chimmi khan kei cu ka chim duhmi te kha a van i dang deuh rua tiah ka ruahmi cu kan career ti ko, kan thih hlan lo kan ṭuan hnga dingmi kan i thim lai tikah hin kan zohmi kha rian ṭha le phaisa tinak nak khan mah kha kan tuah hnga dingmi kha kan duhmi si maw ti a biapi bik ah ka ruah. Kei cu kum khat ah hin zarh 50 le ti hrawng si ko, zarh 50 le zarh zarh thum hrawng ko. Mah kha kha a nazi ka van tuak i nazi cun 2120 hrawnghrang kha hours um. Mah kha hours kha kum 40 chung van na thih hlan na van ṭuan dik khan van tuak law mah kha nazi kha tlawm te lo. Mah kha chungah khan na rian naa thimmi, na career naa thimmi kha nifatin te na ṭuan lai tikah hin phaisa pek lo zong in ka ṭuan duh ko timi bak i thim ding khi si tiah ka ruah. Zei bantuk rian si zongah mu mah kha kan ṭuan paoh si ahcun kan kan awng min ko lai ma cun midang ca zongah kan tuahmi a si ahcun midang kan bawmhmi hna zong kha ṭhahnem lai tiah ka ruah. John Maxwell nih a timi ka uar ngaimi cu goal nan chiah tikah, life goal si zong nan chiah tikah khi nanmah ca lawng si midang ca, midang kha nan telh zungzal hna hau tiah ti ka cu cu kan mino hna zong nih an lungput si awk si tiah ka ruah. Kanmah ca lawng kha si lo, zeitindah kan pawngkam mi hna ca zeitindah kau deuhpi caan rian kan ṭuan khawh lai timi kha midang kha kan i tinhmi kha telh chih i mah kha kha kan duh bakmi, phaisa pek lo zong, free zong in zan tim pathum nazi pathum zong ah tuah kan huammi, kan thawh le cangka zong kan ruah huammi pawl kha kan i thim si ahcun mah kha a ṭha bik hnga tiah ka ruah i college kai ka ahcun major cu i thlen lengmang kha a phung si ko. A thleng minung zong a mu sinain te zei set dah kan duh timi kha kanmah le kanmah kha kan i check hnu ah khan mah kha kha kan pah chih hau tiah ka ruah. Nain nan van chim duhmi he a dihlak kan tiah cun thlen lo ṭha bik dawh si ko rua te. Nain mah hi thlen ah hin ta tahchunhnak ah, okay, bachelor kan dih hlan kan i thlen hin zeizat ṭhawng na kan sung, a kum maw kan sung, phaisa maw kan sung, zei pawl khi dah nu le pa nih khan mah kha kan theih zong kha a hau ngai ve rua te ka ruah. Kan fale an thlen lengmang le zei lo te hna zong kha ṭha tuk theng lo rua te, keimah ka hmuhnak si. Mah khin ta kan thlen ah khan zei pawl dah kan sung, zei dah kan miak mi ta um ma major kan thlen ah khin? Cung Cung van pek ko law, nangmah kan van hal si. Ke kha major ai thlen tam cam sila. Si pakhatnak ah atu nai siasan van chim bantuk khan USA kan kai mi kha cu kan rian ca kan ti mi sia khan mu kan duh mi kha kan cawn kha biapi tuk. Mah caah khan duh lo mi bi vai hniak peng kha cu college kan kai zong khan kan huam ti lo cu colh in kan hma chia ti khan mah nih khan kan tha kan dokter discourage kan tuah. E nan major thlen kha ton ka van chim cang bantuk khan kum hnihnak tiang hong cu thlen kha piatana tuk rih lo mu, credit kan sungmi kha a tam tuk rih lo. A ruang cu Kum khatnak le kum hnihnak cu general class kan lakmi pawl he ai khat pah dih hna major chungah tampi kan lut rih lo. E ka chim mah credit pawl kha kan hrawm dih ti kha credit pawl ai hrawmmi kha si. E kum hnihnak cung kan van kai cang ahcun cun kum hnihnak cu major kha cu i thim hau cang kanmah cio zong kha. E kum thumnak hrawng kan van si cang ahcun cun ke kanmah major ai lak ai signmi ai pehtlaimi class pawl kha kan la thluahmah cang. E mah ti si ka chim duhnak cu college kan kan dihnak ding a si ahcun credit kha cu kan lak hau timi kha si. E ka chim duhnak cu kha kan major ai pehtlaimi credit kan van lak thluahmah cang tikah khan major kha ban bia semester pakhat chung kha hi major ka duh ko ka ti i credit kha 12 credit hna maw silo 15 credit hna kan lak. Next major kan ka duh ṭhan lo ti kan thlan ah kha kan sung cang. Maw kan major a dang pi kan lak cun kha semester pakhat kha kan sung bak. Caan. Caan tangka vialte mah vialte kan sung dih semester pakhat hrawnghrang kha tahchun na khai piak pi a si mu. Major nai thlen ah khan cun mah khatalei in rak lak ciami credit pawl kha kan sung dih. E zeitluk na kan thlen timi le zei kan sungh timi kha cu amah nih neih ko la minung kan dang cio lo mu. Mah kha a tawinak te cu chim duh ka duhmi cu si. Amah ca khan kan duhmi te kha kai ca hau. Ka chi kha ti van pe ta la mu mah khan van kir ṭhang caan zong rau le. Mah le khan zeithla a biapi ngai timi cu kum hnihnak hrawng kum thumnak hrawng kan van si cang cu major kan phit tikah khan mu a kan bawm ngai la ting ka ruahmi cu organization a tampi luh hau. Mirang mu siang organization tampi kan interest mi organization ah khan join bak hau club pawl ah khan mu join i anmah activity in tuahmi ah khan kal lengmang hau e tal hau. Mah tikah khan banabia ah nursing kai ding si ahcun anmah pawl nih khan nursing zeithil an tuah timi kha professor nih a kan chim lem lo kha pawl kha organization khan tampi kan chim. Mah tikah khan kan duh tak duh tak lo timi kha mah nih khan tampi a kan fianter khawh. Cun internship kawl hau kum thumnak junior in internship kawl bak hau cang. Mah internship kan van luh tak kan cheu cu ah hi cu kan uarmi si lo timi hna kha kan van i fiang ṭhan le tlawmpal te kan media kha tlawmpal te kan van merh ṭhan kan van thlen ṭhan tawn i experience kha biapi tuk kan va ṭuan te lai dingmi rian kha college ah khan theih cia hau. Mah theihnak ding ah khan organization tampi tel hau, internship tuah hau, career counselor, advisor tampi tawn hau ma kha khan. Ma ka van Na van ra la maw nangmah kha ka van in hal ṭhan sia chan ka van hal hmasat ka duhmi cu na chimmi kha si nu le pa nih hin kan influence ngai hna rua te ka ruah kan fale te cheukhat cu ka fa nang nurse hrim na kai lai doctor hrim na si lai ti bantuk engineer hrim na si lai timi hi lai lai kan rat timi thluak khi um pah rua te khi hmuh khawh si maw mah pawl ta nu le pa nih khan zei bantuk pawl dah i ralring usila ṭha hnga ti a ruang cu mah kan ti hna ruangah kan va sungmi an kan fale nih an va sungmi caan phaisa vialte kha mah khan nu nang fa ngei na si cang caah maw ralring Hi American pawl zong nih an i chuah sual tawnmi parenting ah maw an i chuah sual tawnmi cu tahchunhnak ah a pa kha football rak football a uar tuk i a rak a celh dah khan a ong min lo. Makha an unfulfilled dream a rak ngei. Makha kha amah nih a rak duhmi kha a fapa kha siseh ti kha a duhpiak. Sinain a pa le a fapa kha an i dang tuk cang cu midang pi kha an si cang tikah mah kha a pa nih pressure a rak pek tuk ruangah a fapa kha a duh lem lomi pi hna khan kalter kha a fawi ngai. Mah kha si caah khan nulepa hna zong nih kan i ralrin dingmi cu kan duh bikmi cu doctor le engineer si hna seh ti kan chim peng nak khan mah kha lawng kha a si lo timi hi kan theih lomi a um ti hi an theih hau. Mah kha kan theih lomi a um ko. Mei ka fapa ka fanu nih a duhmi hi zeidah a si ti amah tein aa fian khawhnak ding tu hi ka bawmh ding hi ka rian si timi kha nulepa hna nih kan rian hi a si bik ding si tiah ka ruah. Atu ka fapa hi kum li si kaw na fapa zeidah si te seh ti na duh te an ka ti tikah khin ah kei cu amah nih a duhmi te si te ko seh ti hi ka duh piak bik tiah ka ti. Nain ka duh bikmi pakhat cu ka fapa hi midang ca a nunnak a hmangmi siseh ti cu ka duh bak. Khi zeitin lai sifak santlai lo zei ti bawmh herhmi minung tampi ca bawmchantu siseh ti khi cu a tlangpi khan ka duh piak na khan cu theng siseh kha theng siseh ti cu keimah zong nawl ka ngei lo tiah ka ruah. Ka fapa a ṭhang lai i ka fapa nih a duhmi zeidah si ti kha zoh piak i makha a duhmi a uat mi khan thazaang pek i ṭanpi tu kha nu le pa hna kan rian cu a si bik rua tiah ka ruah. Ukba na van peh lai maw van hal lai na van peh te lai chim na duhmi kha i okay hoi ti ko engineering kha ka duh cun doctor ka duh nain mah kha ka duh tikah khan tahchunhnak ah minung cu kan um kan ton lengmang mi cu kan chei lomi khi cu a um ko rua te ka ruah kan duh ko nain maw kan IQ nih chei lomi hi um ko rua te ka ruah mi hi tah i ralrin hau ma ti na ruat ma tahchun na duh i duh va zuam ka cu a ngah ding zong ka a ngah lo zong ngah lo kho tikah khin military kan thim ah hi tah mi hi tah kan zoh hau ma ti na ruat ma? A cheukhat ca cun a hau ko. Natein a hau lomi ca zong phun ve ṭhiamṭhiam. A hau lomi ca tiah ka ruahmi cu kan duh taktakmi ka ca zei thil paoh hi impossible nothing an ti bantuk in te a sa kho lomi um lo a sa rih lomi lawng ka si ko ca khin. Khi sianginn khi college pawl khi va khi tutor khi tam tuk khin um. A hal khawh dingmi bawmh hal khawh dingmi khi tam tuk ti khin um. Mah kan subject kan chei lomi te hrimhrim khin tam tuk ti khin kei zong khi a hlan ah khin calculus timi ka rak chei tawn lo he anmah sianginn ah khin free bang khin online khin tutor ke kar question an rak ra he a kan chimh professor te nak man khin thiam deuh tawn caan caan cun mah pawl khan se mah ma te pawl nak zong khin bawmh kan hal khawh ko ko hna timi khe ruahnak ka ngei. Mah ruang khin an tampi ko he bawmh minung cu kan zuam duh taktak le kan bei taktak khan cun a sa kho ti ko timi kha ka van ka van chim duh. Amah chimmi kha ka van pet la ka ka van timi khan van kir ṭhan ning law ka khin American ah an zoh cemmi cu sianginn dih le cangka ting khin rian ngah lomi khan tampi. Zeiruang dah ti cun atu nai cung cung chimmi kha seh internship zong an tuah ta lo an resume ah khin zeihmanh khi mah rian cu ka rak ṭuan bal ma cu ka tuah bal timi kha a um lo ah khin cun mah kha rian ngah kha a rak har taktak. I mah ruang khin an resume a ṭialnak ding khan internship ma cun ka ṭuan bal hei ti bantuk maka cun ka ṭuan bal hei ti bantuk pawl khe an ṭial khin cun aw mah hi a vei khi rian pe awk pei a tlak ko hi experience pei ngei deuh ko hi an ti tikah.